Aipau ra bambe chang, ai zene, ya lungkeu lei, a sui lei. Ai, tew ab lei a. A gu ra kiangnam ramme, mi kangkung ramme, kinam ramme, gem ramme. Ai, reu, ze penui tâ peipat kai ze. Aige anui gu deacon, hepeu ne lei a, pe gu gari ne peipat kai e. Tu kang ne pung, cement ramme, desei ramme, pa ne kesia lei changme ne. Di ne pau kangpoine siarak ne lei chi du. Teine pesau pename, ra bam chi ta di bam ma su. Aipau tu kangpoine ne, i su mai lei, seu ze i teleu ai de lei. Teleu aibe ge, pa mak du i du gua lau, haimena du tew reu sang de lei, i ning lei, kane lei. Ngnui tau na i, ze, kanu ma pa kai beibe ziegene, tu keu sang lei, pa kai ze bamme, haimena gari pei pa kai ze bamme. Haimena reige pei ra ning na ma de lei, ze ba i. Ai duibe ge rang a lei. Ze sua peruak kenbe tai gu bedum kena ge. Baudime ruage pezat kat, a kat gene, ’mpeumi hangkat, kat pat ze. Hangkereu ze kena ze ngua lu lau. Zai samde gai be lau. Ai Jordan geuki sungwang keli tingkume sapbe ’nchui singbe ge, aigene tingchu kang kereu ze kena lu le lau. Zai namai mui ningnui reu rabe bam ge puatat ze heikeu gai be lau, ze kacheu de lei. Ze kacheu de lei. Dadege Joshuabe ne Israelme ruage ’mpeumi hangkereu ze kena hezat ’nsangne gene pa ne sum gai lube ze pu gai de lei. Zai Joshuabe ne penui je, Tingwang ningnui Rapeu gu hingde bung suage rai ze Jordan geuki sunggang keli ’mbe gut ze ningnui ’nteubena ne ningnui keitua ge tingchu kang pu kam de lau. Israelme zat riak luigum cheu. Chidazaine bechâng ningnui chaname ne chi tingchu kang ramme ze ningnui hangge ’ndaikau hangge lau ze ’nneu dezaine ningnui ruage mâ ge I chî ra teidiabe zat hangge chang ra de lei. Chidazai Tingwang gu hingde bung suagene Jordan geudui luatap ti de lei, be penui suage penui salia ra lei. Jordan kabe luage Jordan dui luatap ti de lei. Chigum ze aipau chukâng ramme zene Israelme hangge chibam rabe chusum chang ra de lei, be betingbeta hangge zeu ze kacheu de lei. Kangmane i kiandua de lakai ne, da. Kiai dibe aize Hera samkie gene peize Hera ne hingnam mai ra lei. Aige sena ge, penui gut sap kai dege Jordan geu ngkang, penui sap kai dege Jordan geu ze luatap tat ti de lei. Aize samchukbe ga rui lam lei. Zaine aipau tâtewbe ze Israelme hezat kereu ze kename ne tewbe ta lei. Zaine aipau tâtewbe ge Israelme tâchukbe tâ dibe pei ning tau bam ra hezat kena kereu kename ne gut ze Jordan geu ngkang ge kemeume dui hingde pu lu sap ze bambe chui gene ningnui chukâng poi lu ze ngui kei tuâ kai lau. Chipau zu ze Central Jordan River aseu ze ku lei. Central Jordan River ze deikau lau zena, anui ringting benai, herui ringting benai, hemeipum benai tatkaube kak du rang lei kacheube aige sira rang aibe kat te la. Zaine aige Israelme ne penui gu puitat kebe penui Egypt gene kapat gap mai gene tatchu ze, ibe siabe ntai cheu ge lungdau ze penui tatgung gang ze Moab kam ge penui sau ai lu ze, Canaan kaseube bam kagu ra hangge, boundary kagu ra hangge penui kakedabe bam ge de lei aize. Penui gu puitat tatluibe bam lei. Ziemmena anui gu puitat ze tatlui zene, heleu raume ne, nungdui geu ka de zai, nungdui geu ka de zai, heleu raume ne rau gum ze. Anui ringting aize, kapat mai ne teku la lau seube, namai anui suisiame ge, anui lungdi ze bam ra aige Hera samchukbe rang a lamui lei. Israelme chipau tâtewbe ze, chunane anui Canaan gut ku de lei. Namai Hera ne tâ ni dau la ku chep ze, anui du rei bambe peu Tingwang suagene, nangnui aipau chukâng pu lu ze, nangnui zei ra bam ge kai lau nui, kacheu lei. Nu zene, kilung ge, gateway of family. Zene kilung gu pui, pui tuâ, seube anui serang dai gu lei, nang du china aige samtap ge rang ai de ra da. Chize kau lau zena, namai ne Israelme anui ka bambe bam ze, beginning of their new life. Chuna anui ka bambe lam bam ze, anui karchibe bam ze, anui gut ku de lei, kacheu lei. Aipau ziene anui Hera du tokeu lei, praise the Lord. Aipau ziene anui Hera du tokeu ze. Zaine, new life in new land. New life in new land. Karchibe ringting zene karchibe heram. Aize du, aige mention tewbe chui kat de lei. Zaine, pakechumbe ge, commemoration of great event. Israelme dage tattibe pa sara samdai cheu ze, tâ ning tau lak tewbe leine ze, namai pan ni de lei ni, ze ning tau mai de lei. Ringting journey tingkum 68, journey ze namai lui de lei, zeu i kau lei. Anui hang te de lui de lei. Kane du pa hangbe za, new life in new land, new ringting karchibe zai heram karchibe ge ti kau lei. Zebe aize chia lei. Kane du anui ne lube za namai great event, commemoration, ning tau bambe dibe mai lei, seu ze lu de lei. Zaine, pa medaibe gene, knowledge, hero and heroine and their deed. But after often less visible. Pehî kedui ne lungaibe ting ge, lungaibe lung ge, ngauduibe, chiduibe, saduibe leine ze anui lu tau kam de lei, kacheu lei. Chize lu tau kambe ze nu kilung gene rang dai ne i rang tau da da. Ze chipau lu tau kambe ze ’ndaikau anui sui a lau kacheube namai, aige anui suage kai bambe anui kangpeu, zene anui gu leaders, zene anui peu, anui sapeu, pe dagene anui mâ ketei ra hangge aige anui du rang di rang ka lei. Pe gu ringting ze, tew bam leu du, sa bam leu du, tuibe mak lau. Aize pi bam leu du, ngau dai bam mak lau, kacheube rang aibe kat de lei. Zaine, namai tew za anui think back over what God has done. Anui tat tibe hige, anui hangge ’ndaikau tew lau. Hera ne daicheu ge tâ tew lau, kacheube kecheîne, anui mâ ne ningtau kedaibe ting ni. Zene anui ningtaube za namai kau lau zena, Hera ne peube ringting pe gu mission tâtewbe, tew lui aibe ze, is answers the prayer. Anui kellum bam ze Hera ne kakai de lei ze sa lei. Israelme penui kellum hegui bambe Hera ne kakai ze, chunane anui Jordan kagut de lei. Jordan kapat de lei. Kane kapat dabe ge Hera anui ruage lungsam la lei sebe, hingde bungpuabe ’nchui ’nggang gene, changku bam gene ’ntu kuai lu ze, penui zei bam ge pat te kai lei. Anui du acheu ze lukat pi kat lung ai kau lei. Kane du namai tat ze bambe puitat za, nungga sa di gum ze, karchibe puitat, zene karchibe ringting, zene karchibe ram ge anui tat lei. Anui bam ram za, anui kangpeu, Hera ne anui du nguatâtew ’nsam ze, pa benai nguatâtew ze, anui du nguatâtew ’nsam bei bei de lei. Anui gu answer de lei ze. Zene namai â ne, Hera ne daicheu tew bei lau, kacheube ze anui think back, ningtau kadaibe ting ni de lei, kacheube anui chi ra hangge, aize duine ge. Chuna pe gu ’nchu sum aige kai ze bam rang ai da. Zene, Hera ne petâu zene, pampau pui lei ze ning lamui, kilung lei ning lamui. Aipau chu gumbe. Peize pecha pename ne chî bam ra, aige penapui, hairuai i le penai gu ze. Kilungme teipat dai lu ze, kilungme kai ra. Aipau bam du pei bam bam gu, helu chi kedap rau lu chi le kai ra sebe ning la da ne, chipau mai zena kedap gu event dai du da. Ne du chuna kai ze bambe bam aize peize Hera ne rei gai ra, Hera ne anui du kangzang ai bam ra, zene Hera ne anui lungsui ze ’mpau ze anui tew i bam ra. Chuna i ne haimena kelei tew ze Hera dage kai gu kai u lei. Chi lui dezaine anui leu dai tew dai suame leu du, peize anui tatpat de ra hang ziene ze, anui gu deacon, relipeu ne peize kellum mai de zene anui luipat tew de lei. Chuna apau, hetu, apau bam ze Hera dage kai gu kai ze i ne kellum mai u lei, haina pei kum lei ke. Anui lui ga ze anui du ka'ndambe peu, Jehova tingkum. Ringting â ne nang gu lei. Anui kedui ne ringbe journey ge, nang ne Israelme du penui gu puitat ge tâ ning tau lakbe tewbe rasam. Mai penui ning tau dai ze, penui sui ze, penui hegui bambe ram Kanan ram de gut chang de lei, kacheube gu memorial ting lungsiu ai dibe rasam anui suna kia lei. Ning bangpe anui du ngua bam sam ze, i kedui ne bam mai lu ze, Pe gu ringting ze kam de lei, karchabe ringting karchibe, heram karchibe gut de lei. Kaseube rasam, ning bangpeu ne anui du nguampoi bang ze Tingwang ne chu tukeu de lei. Ning bangpeu suna anui du mpeu lu ze tat de lei. Anui lungsuime kena, pechu anui ngau tan tan ze la lei. Zene pechu anui pie tan tan ze la lei. Pa gum ze anui semai ze anui tat gut ku lei. Chigum ze namai anui haimena lei ze, keda ze tat mi ze tat gu bam ra. Guang bambe, pat kai bambe, tewmena reige nang hingnam gai lau. Zai aipau chu kang ze namai chumai dibe za, pe gu tâ ning dau lakbe tewbe, kilung hang, pe gu church hang, pezatme hang, kedeime hang, keluaname hang, puipeume hang tew dibe gu, nang i lei nui, seu ze anui nik tau ibe tingmik lei. Zaine, Hera nang ning jai bei de lei seube ze, anui gu ringting keduine lung ge, anui kellum bambe, nang ne anui kuâ kak ze, ning bangpeu du ngua khang zang bei de lei, kaseube anui chibe tingmik tew ze la lei. Peize aipau chu kang aizene, anui du pi nsang ne ge, ning bangpeu gu ibe, ning bangpeu gu tewdiakbe, rasam pelane ze, chi tan, ngau tan, ze bam ra, nang ne hingnam gai lau. Aipau chu kang ze nang pa ga pa lai de lei. Kangaume leine, Hera nang gu kangguame ma aigum nguai lei ni. Nang chu ti ma aigum tew lei ni. Nang chu kanggiabe aigum tew lei ni. Kaseube, kilungme runne mak ge kangaume lei si ze bam ra. Pe gu cell memberme, kanggiabe peramname lei si bam ra, nang hingnam gai lau. Tu lei aipau bam ze nang ga ba lai de lei. Aipau bam ge sumai dezaine, nang gu rapture guangkeube mai dezaine, aipau bam ne, trumpet kuâ nang gu hege lu ke kuâ seu lu ze, hei aipau bai, hei aipau, seu ze kuai zene aipau bam ne, karchibe pum tew ze ringsu dai lei seube, chuna kim gu tibe, karchibe ringting, karchibe ram, chuna kim gu ra hangge pa kim kapat de lei. Nang zeu rabe bam, nang zei rabe bam ge, aipau su ze kai lau nui, kacheu lei. Namai chuna ne aipau bam ze pa ntak ze bam gu lei. Aipau bam ge kai dibe chu aize, sumai zene karchibe gu, wang da dabe gu symbolize tew ze anui du rai dibe ze. Kilung kangme lei ze helungdi ze bam ra, deu i bam ra, sui i bam ra hingnam mai. Peramname, zene pe gu church memberme, kina sime, penui sui penui deu i bam ra nang hingnam gai lau. Tingwang nang i be kangge anui sui ze namai anui lu tau la lei. Anui deu i bi bam ra, anui tu tum gai. Zene anui sui i bi bam ra, anui tu tum gai lau. Nang du pum tew bambe ting ge, nang gu herau bam gai ze, mipui meri menam guang lu ze, nang chu peu rua lei. Kane du nangnui a, dekau tâtew bei ze, kachaime ruage keringbe kau du peu lau. Pa aige bam mak lei ringchu dai, penui sui ze, penui ki guang kedai gum ze. Namai, ning bangpeu ringchu dai lei kaseu gu kaheguibe teri ze, anui patme leine, anui sui ne ze, anui ki guang dai ra, herui ne anui tew du tum gai lau. Kedibe ra tu ge hingnam gai ra. Anui du lu ra wang dai lei samriapeu. Samria sui makpeu. Jisu zene anui pe Tingwang dage hingnam mai ge rangge kellum de kie lei. Amen. Amen. Praise the Lord. Ba. Tew nai. Mai aige anui gu pastor, anui gu leader, pe gu ringting, 2023 October dai herau mai ge pe gu ringting ze tat ti de lei. Zai namai pechu ning tau kedaibe gu tingmik, i ni ze hedau dai lube hang ziene Rapeu ne sun di kansi di tu lei. Na kage anui gu minister ne wang rabe, tat tibe, pat ze bambe, rasam sai dibe leine du Rapeu nang ne hingnam gai lau. Nang ka anui tabam leine program ze i tatkeu lube luigum, anui aigene tat dai di ze, tatpat ze bam leu su, nang gu herui ka'nchibe ne wangkeu ze, aige anui gu leader tu ze, kemui keba nang ne sau mak chang nang ne rehei ka lau ze ki ze kelum lei. Zai tatpat rai rabe anui gari, anui ziemmena leine du, tatpat rai rabe ge kedei peri gu kemuibe kahereube kesiabe kam kenambe nang ne rabe leine zu du ka lau, anui gu tâ du ze, lui mak tâne ge, na ka aigene tatpat ze, kemuibe changbe, tatwang rabe tâ du leine, nang chu tuâ ze, nang leutew ze, nang chu kelum ze, wang rai ra gu tâ du leine du Rapeu nang ba ge pei gu ke lei. Wang rabe mina leine, zai bam diak time peirei du, na ka hi du nang herui ka'nchibe ne, Immanuel tew ze ngua da lau ze, nang bang i lui makbe hemui lei ria ne nang gia gaibe lunei ze, ringbam pau Jisu Khrista zene leine ki ze kelum lei. Amen. Amen. Amen.